Apalagi na tua-tua songon on. Jadi hubereng piga-piga hali nangkin hubereng di ulaon di pesta i songon na mantak do umpasa mi puang. Ai antar songon dia do umpasa-umpasa na hombar tu angka manang tu na mangoli ma jo ate. Nah, patorang ma jo, baen ma jo hatorangan na saotik. Jadi molo tu na mangoli antong, parjolo ma i dohonon tu orang tuana. Ah, mangoli. Jadi paduahon tu pangoli dohot boru muli, patoluhon tu na mardongan tubu. Jadi molo sidohonon antong tu na tua-tuana, jadi parjolo ma dohonon tu hamu iboto nami. Iboto nami, iboto nami dohot lae, ai hulahula do na mangalean pasupasu. Jadi dohonon nami ma songon nidokkon ni angka na tua-tua. Andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Pengpeng ma hamu saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Nah, jadi suang songon i ma di ho ito boru. Hela, tong do saur-sauranku songon nidokkon ni angka na tua-tua. Tubuan lata, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tutu hamu, tubuan boru donganmuna ma antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Nah, jadi tangkas do huboto di dos ni rohamu, mulai na sogotan laho sahat tu pasidungkon ulaonta on di hamu na martinodohon. Denggan do hubereng masipaolo-oloan hamu, godang pe laho. Asa tong do dohononku saur-sauranku songon nidokkon ni na tua-tua. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe tangkas do hamu masipaolo-oloan. Emma tutu. Nah, jadi ba mauliate ma tutu. Ala naeng mambaen ulos ma hami tu nion boru nami on, hela nami on. Jadi tong do dohononku, asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu, sahat ma hamu antong jagar jala gabean. Jadi amang parmusik nami, ala naeng mambaen ulos ma hami, ala kebetulan hami parsiborong-borong siti do. Baen damang ma jo, tambai setengah oktav lagu ni Parombus-ombus i. Ima tong, ima tusi, molo tusi alai gok-gok pama, ndang ingkon i. Olo, olo. Adong do tong tubuan anak tusi, ingkon dolo dipur, adong do bintang na ro miris, tombur na sumorop. Anak pe di hamu tong riris, boru ma tong di hamu torop, alai tu na marujung on. Jadi ndang sarupa umpama na tong jadi. Unang ma tong baen tu na marujung jo. Unang ma tong jadi the right man and the right place, bahwa sesuatunya itu ditempatkan di pertama, the right man and the right place, bahwa sesuatunya itu ditempatkan pada tempatnya. Jadi berbeda do tu na marujung antong umpama on, beda tu na mangoli. Olo do, tubu ma hariara di partungkoan ni huta. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, hamuna ma antong sahat tu na saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, olo do ninna. Jadi berbeda-beda tergantung situasi do umpama. Ah, jadi molo mate dadak berbeda do umpama tuson. Jadi molo adong do na mangido tangiang ma parjolo antong. Partangiangan. Olo. Saur matua. Baen ma jo tong umpasana i. Sahat tu na mauli bulung. Jadi molo tu na partangiangan do dohononku, olo do idokkon, tombak ni Simalungun, parsobanan ni Simamora. Sai salpu ma sian hamu antong na lungun. Angka na lungun. Sai ro ma antong sinar ni roha. Emma tutu. Bagot na madungdung tu pilo-pilo na marajar, olo ninna. Sai salpu ma antong sian hamu na lungun. Sai ro ma antong na jagar. Ima tu angka na marujung songon i. Jadi anggo dung do tu na saur matua antong ndang be angka hata pasugabe. Asa angka tubu ma hariara di partungkoan ni huta, tubuan anak ma hamu, tubuan boru na marsangap, sahat ma antong tu angka na martua, inna do, bintang na ro miris, tombur na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe antong torop, inna ma molo dison. Tu na mauli bulung. Ima antong ba. Mauli bulung, ba beda tipis do istilahna. Holan perbuatan do tong molo mauli bulung antong sitingko tanduk ma goarna. Buatonna molo songon horbo manang na gaja toba ma goarna. Olo, hoda anggo di tan. Gaja toba didokkon. Ima molo tu na mauli bulung. Alai boi do pitu ari sampe di musik-musik. Alai dison antong ndang adong be na hurangan antong. Ima na mauli bulung. Coba molo na tu na tilahaon. Molo tinilahaon antong mangido tangiang tong. Tangiang nama i ndang adong be si biasa na kira. Hepeng pe olo do ninna 70, tengkeles dan sebagainya. Tuson ima na tilahaon. Nian olo do ndang pola dibaen disi. Ndang pola dibaen disi inganan nanggo adong do naeng baenonmu. Maila do hamu mambaen panci-panci disi dang i. Maila do hamu mambaen panci-panci disi. Oke, ba ndang maksudhu nangkin ndang na masalah soal panci-panci i, na masalahna angka hata tangiang, angka umpasa, hata pasu, i do tong na masuk nangkin, adong tong na berarti tusikan na tu, i do maksudhu. Ai anggo molo angka hata Gabe do taringot tu angka na songon i. Ba tergantung situasi do, ndang pola gabe dohonon istilahna. Sai unang ma tubu na songon, ndang sidohonon songon i antong ba. Jadi hata angka pasu gabe do molo angka di mangido tangiang. Jadi sai Tuhanta ma tutu na gabe angka manambai, ia ma tutu siganjang umur on. Pahompu nami on, bere nami on, tutu di ari on. Ba hami pe antong di hamuna boru nami, sai ditambai ma di hamu angka na gabe pansalongan na lomak tu joloan ni ari on. Ai ndang boi gogonta. Jolma marsangkap dalanna, Debata do ianggo na pasaut. Ima tutu. Jadi adong do bahasa Indonesia na mandok, tak seorang pun di antara manusia itu bisa menambah atau mengurangi umurnya sendiri. Jadi Tuhanta do sude. Jadi pos roha nami, hamu manusia paragama do, margareja. Jadi pasahat hamu ma tu Jahowa, jolma marsangkap dalanna, Debata do ianggo na pasauthon. Jadi pos roha nami songon hulahulamu, hami jolma do tong mangalean hata togartogar manang angka poda tu hamu, penghiburan, anggo penghiburan na kekal Tuhanta do. Jadi hami antong pos roha nami sai penghiburan na sian Tuhanta ma na gabe mian di tongatongamu. Antar songon i ma hata sian hami hulahulamuna, ai sihulahula do mangalean hata pasu gabe. Antar songon i antong. Jadi songon on da tutu. Jadi karena simpul ba nangkin angka umpasa tu angka na marujung dia te. Iya do. Nah, maksud tu, karena langsung sadalan do nuaeng laptop da ba. Asa boto angka halak hita i tarlobi, asa mangantusi nasida alang dohot pasorot do dia na tu barat. Tejo, tejo. Jadi baen ma jo na tu umpasa na laho mamasuki bagas. Molo laho mamasuki bagas antong, jadi ba ro do hami nuaeng dohot gokhon hulahulamuna na marsiala ma i tutu mamasuki jabu manang sibaganding tuamuna on. Ba di gokhon joujoumu, molo hami mandok tutu nga uli ni on sibaganding tuamuna on. Jala bagak do boi dipatureture hamu sahat tu bereng hami dohot songon on. Jadi sai anggiat ma tutu jabu sibaganding tua on, hatubuan ni anak, hasorangan ni boru dohot anak on, sai sibuat angka pasu gabe ma on di hamu. Sai anggiat ma tong jabu partamiangan on di hamu, tarlumobi di keluarga. Molo adong pe tong mulak angka keluarga sian bagasta on, sai unang ma tong na gabe adong na gabe taridu, boi ma nian silas ni roha na ro. Jadi pasahaton nami ma songon hata ni natuatua: Tubu ma simarlasuna, lata ni kopi ma tong di holangholangna. Sai anggiat ma tong hot ma on jabunta on di batubatuna, togu ma on antong di hajongjonganna. Ba i ma na tusi. Jadi molo angka hata na asing, tambaon ma angka sinimbur ni pangkat tu sinimbur ni hotang. Tusi hamu mangalangka antong, tusi ma hamu dapot pansamotan. Ningon ma tarida antong tusi antong. Asing ma jo angka tambatambana na beda, angka konggeser-konggeserna antong. Jadi tubu ma simarlasuna, lata ni kopi ma antong di holangholangna. Hot ma on antong jabunta di batubatuna, ba togu ma on di hajongjonganna. I do molo na mangan jabu. I do pamantusi. Asa boto hamu. Tubu ma simarlasuna, lata ni kopi ma antong di holangholangna. Hot ma on antong di jabunta di batubatuna, togu ma on di hajongjonganna. I sian hata ni hulahula dia te. I do tong, ai hulahula do na mandokkon angka hata pasu gabe. Olo, mana tau jo tulangna. Na mangulosi hulahula, asa terjelas antong ndang masuk. Olo, mana tau jo tulangna. Sapardalan dia te. Ai sarupa do hulahula dohot tulang. Hulahula na majae, hulahula na martinodohon sahat tu bona ni ari. Ingkon angka hulahula do i. Ndang naung masuk songon on. Songon i ma manare. Kan ba i ma jatong. Berarti kan molo tudutudu sipanganon tetap do tu hulahulanta parjolo. Alai mangasak ma nasida tu tulang niba. Olo do tu tulang molo marujung umpamana. Ndang, na mamasuki bagas do. Tudutudu sipanganon. Ndang masalah i, na mamasuki bagas do. Maksudhu songon on na tua-tua. Annon unang ma ganjang-ganjang pangkataion, maksudhu singkop ma jo i ma jo tusi arahna songon na taringot tu umpama te. Nah, alai husungkun ma jo na terakhir ma on. Aha do menurut pengertianmu umpasa ni halak Batak i? Aha do makna ni i? Molo umpama ni halak Batak on antong ompunta na parjolo manungkun sialagundi, pinungkun ni ompunta na parjolo, holan hita mangihuthon sian pudi. On nga sering kejadian molo lari sian na nidokkon ni natuatua i, pasti ada kejadian. Jadi sude on antong nga bermakna positif. Berarti artini ala ni bisuk, ni bijak ni natuatua na parjolo do nuaeng ate. I do. Asa mangarti angka, asa mura iboto angka jolma naposo. I do. Ibaen ma umpasa i ningon. I do. Sarupa do tu Padan. Molo Padan hamis torus pane. Umpamana ma jo. Dengke sisombulon tu tonggina tu tabona. Siuse Padan tu rimpurna tu magona. Memang kejadian do. Oh, ima, molo na, kan contoh, molo angka ompunta na parjolo memang naung adong do angka kejadian-kejadian dohot positif ibana na gabe. Oke. Olo, olo. Au tusi be, au tusi be dong. Jadi mauliate ma parjolo ate. Jadi, na rohangku sai siap ma tamba ganjang umurmu. Unang jo alusi jo, asa tor mate jo.